Shalom. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ August ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ to ehˉ 13, 14. Ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw nawˬ keu laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ kawˆ keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ pon chiˇ mvuh. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ-oˬ ve, aˬ laˬ hk'e teˇ shiˉ le le, teˇ ha pa le le g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ ehˉ paw nyi bon lawˬ ve le, awˬ pa awˬ e chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ paw nyi te piˇ ve bon lawˬ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ laˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ-oˬ ve, venˇ hk'aw to hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ maˇ-oˬ ve te ve yoˬ. Venˇ aˬ vuiˉ ve meuˇ aˬ vuiˉ ve k'aw k'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui meuˇ aˬ neˇ ve venˇ aˬ neˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ-oˬ ve lehˬ, paw nyi paw haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw nyi bon lawˬ ve htaꞈ te piˇ ve yoˬ. Leuˉ leh cawˬ leh naˉ leꞈ leh te piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yaˇ teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon paw nyi te leh bon lawˬ piˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, paw nyi awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ ve chi, i jaˇ-oˬ ve teˇ hk'awꞈ ve aꞈ, shehˆ pawˆ maˇ heˆ k'o ngaˇ pawˆ hkawꞈ pawˆ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ pawˆ, awˬ e teˇ pawˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ k'o shehˆ pawˆ k'o ngaˇ pawˆ k'ai-oˬ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, paw nyi bon lawˬ ve, paw nyi pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai chehˇ ve, Happy birthday, happy birthday tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve naˉ, ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, chi ve chi awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ aˍ laˇ ve awˬ ceuˬ leh laˇ tehꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, paw nyi paw haˉ awˬ pon G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh leh happy birthday te tehꞈ k'oˆ aˍ ve tawˇ hteˇ ve tiˉ k'o maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ ve paw nyi htaꞈ pawehˇ te taˉ ve chaw k'o awˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 40 ka nehˉ 20 awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve paw nyi htaˇ, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ htaꞈ te leh awˬ hk'aw leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ k'o htawnˍ hk'aw yuˬ tawˆ leh kanˉ tcuh piˇ leh, yawˇ a hkaoˍmonˇ te caˍ paˍ k'o awˬ hk'aw leh suhˆ kuiˉ dawˬ hpeh chiˇ leh k'awꞈ tawˆ cheˆ piˇ ve, suhˆ kuiˉ k'o hpeh chiˇ leh hpeh chiˇ leh te pehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve Hpaˍrawˇ paw nyi htaˇ chaw teˇ g'aˇ suh ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ 14 ka nehˉ 6 te 12 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ ve paw nyi te ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve htaꞈ yuˬ tawˆ leh k'awꞈ tawˆ cheˆ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi ve nyiˇ nyi aꞈ peuˬ k'o, paw nyi awˬ pon pawehˇ te ve maˇ mawˬ. Yawˇbaˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, a shu yawˇ ve paw nyi gaˬ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kuˬ leh hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te ve yoˬ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ tiˉ k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ k'o awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi Hpaˍrawˇ maˇ k'oˆ, Heˍroˆ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ paw nyi te ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi a leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh te ve pawehˇ maˇ heˆ. Yawˇ hui chi awˬ ha lehˬ ve hti caˇ hti dawˬ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ geh hti caˇ hti dawˬ leh te ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, a shaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui te ve pawehˇ teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ cawˬ leh, chaw yaˇ a shaꞈ g'a shoˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw te chehˇ ve, paw nyi bon lawˬ ve, paw nyi te piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, chaw aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ heˆ leh, a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw, Happy birthday, paw nyi pawehˇ te mehˍ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ a laˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ k'o laiˉ kaꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve paw nyi paw haˉ gaˬ htaˇ ngaˬ hui paw nyi te leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 13, ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw lo nawˬ keu laˇ ve yoˬ. Awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw lo keu laˇ ve leh ngaˬ hui awˬ to uiˍ la ve biˇ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ te laˇ ve k'oˆ ve, chi pa taw G'uiˬsha awˬ kawˆ keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, chi pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon chiˇ mvuh ve, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve, ngaˬ uiˍ la ve, ngaˬ chaw hpehꞈ la ve, ngaˬ hoꞈ ha chi hk'e cawˬ la ve hk'a peu-eˬ k'oˆ chaw ngaˬ pa ngaˬ e te a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ te laˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, leuˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh tiˉ cawˬ ve. Yawˇbaˆ liꞈ 12, 10 awˬ hk'aw lo ve chaw yaˇ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ a, G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve chi paw nyi htaˇ, maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. 90 pawˆ piˇ ve chi meh awˬ tawehˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ chi hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw nyi puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ nawˬ g'aw nyi nawˬ paw nyi gaˬ ve le, nawˬ teˇ hk'awꞈ uiˍ la ve. Chi pa taw chaw haˉ mawˇ yaˇ miˇ haˉ mawˇ teˇ hpaˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve aˬ maˇ k'oˆ haˉ, maˇ k'oˆ gaˇ, maˇ k'oˆ tawˆ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. A shaꞈ uiˍ la-oˬ, a shaꞈ uiˍ la ve geh aˬ htoꞈ ma ve paˇ laˬ le. A shaꞈ uiˍ la ve geh teˇ geh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ mehˉ k'ai leh awˬ leh meuˇ meuˇ mehˉ k'ai chehˇ ve, awˬ leh meuˇ meuˇ mvuhˇ nyi loꞈ-e chehˇ ve, oˇ ve chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi pa taw, a shu yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw nyi puiˉ ve, g'aw nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha awˬ ngaˬ chiˇ mvuh g'a teꞈ chehˇ-oˬ mehˍ, hk'aˬ mawˇ cawˬ taˍ shuˍ le. Nawˬ aꞈ neˇ la peuˬ, nawˬ hpawˇ lo ngaˬ ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ k'oˆ leh, paw nyi te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw leh, g'aw g'a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˬ-a ve maˇ heˆ, peuˬ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw nyi awˬ nyi awˬ haˉ g'aw leh hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a ve maˇ heˆ. Yehˇ peuˬ-a ve hk'a maˇ heˆ cawˬ-a sheˍ le. Le hpu guˉ piˇ hk'aw, le ngaˬ hui ve hpu guˉ piˇ hk'aw hpu hk'aiˍ maˇ leuˉ-a sheˍ le. Le ngaˬ hui ve oˉ g'uiˬ ma hk'aw hpu hk'aiˍ maˇ leuˉ-a sheˍ le. Ngaˬ hui ve le app hk'aw, ngaˬ hui ve ATM hk'aw, ngaˬ hui ve account awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve KPay laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ maˇ leuˉ-a sheˍ le. Leuˉ-a ve ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve, yehˇ-a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ. Chi pa taw a shu yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw nyi puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui paw nyi te leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui paw nyi ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ bon k'awꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a caˇ ve, ngaˬ hui g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, ngaˬ hui awˬ bon g'a chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ loˍ le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve paw nyi gaˬ k'o, a shu yawˇ ve paw nyi ve awˬ hk'awꞈ aꞈ g'aw leh ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw hpehˇ keu piˇ ve, ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ vuiˬ leh hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve bon te ve chi awˬ Buddha hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo te ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ toˇ chi hk'e maˇ te, aˬ htoꞈ ma te le. Ngaˬ hui ve paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ mawˬ le, a shu teˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ mawˬ le. Paw nyi paw haˉ htaꞈ dawˇ nawˇ leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca tanˇ piˇ ve, ca ga piˇ ve, awˬ bon te piˇ ve chi teˇ ceuˬ chi kaꞈ, ngaˬ hui ve paw nyi te ve teˇ yanˇ htaˇ te cawˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ baˬ dawˬ baˬ leh pyawˬ pawehˇ te caˇ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve ceh tiˉ taˇ peuˬ piˇ. Shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve tanˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve paw nyi te kuiˬ awˬ hk'aw lo piˇ k'ai tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ paw laˇ hu laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ngaˬ hui htaꞈ maˇ hu maˇ haꞈ shaˉ la k'o, ngaˬ hui chaw hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Tawˇ naˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ pa maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve, chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ teh taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-o tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ yan ve, maˇ taˍ uiˍ ve, maˇ caˍ maˇ taw piˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve yawˇ maˇ g'a. Awˬ pa awˬ e htaꞈ cuˇ leh piˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ tiˉ yawˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ e htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ tuˬ ve yawˇ maˇ g'a le, yawˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui paw nyi paw haˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hu laˇ paw laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ ceˬ te laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, te piˇ g'a ve k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ leh ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw paw la ve awˬ yanˇ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ maˇ puiˉ, teꞈ chiˉ maˇ na g'a, maˇ maˍ maˇ sheˆ sheˆ te leh shiˍ la puiˉ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve kaꞈ mehˆ shiˍ ca nyi heˆ leh, awˬ to awˬ ca jawˬ shawˉ heˆ a ve k'oˆ ve chaw biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ hk'a caˇ ehˍ hk'a cawˇ ehˍ te leh shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ k'oˆ ve chaw, maˍ laˇ sheˆ laˇ paˍ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ, awˬ baˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ, yawˇ hui maˇ heˆ k'o ngaˬ hui chi hk'e te shiˍ la maˇ g'a, puiˉ la maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ pehˬ laˇ ve bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui paw nyi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ bon te laˇ jaw peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui paw nyi paw haˉ gaˬ ve teˇ yanˇ, teˇ geh co ha a shaꞈ g'a teꞈ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ k'oˆ ve lehˬ, loˍ tehꞈ tehꞈ ve, awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve chaw k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ biˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo g'a caˇ maˇ k'oˆ, maˇ g'a caˇ maˇ k'oˆ, haˍ maˇ k'oˆ, sha maˇ k'oˆ, teˇ geh chehˇ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve maˇ heˆ. G'a cuˇ kuiˬ loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Maˇ shiˍ k'o saˍ laꞈ loˍ ve le, tawˇ pa haˉ te k'o mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh cawˬ ve, mawˬ tawˍ kaˇ chi teˇ hkeh luˬ a laˇ k'o hk'awꞈ g'a ca cuˇ le. Kaˇ gu kuiˬ g'awˇ shawˆ lo g'a ca keu ve, oˇ kaˬ lo gu shehˍ hpaˇ cawˬ ve, yawˇ maˇ gu laˇ k'o nawˬ ve kaˇ chi nawˬ g'aꞈ k'ai maˇ g'a. K'awꞈ gu puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ g'a ca cuˇ ve, naˬ laˇ k'o mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ g'a ca cuˇ ve le, caˇ tuˬ meuꞈ a laˇ k'o shu te hawˇ laˇ ve htaꞈ g'a ca cuˇ ve le, te mi maˇ te paˍ awˬ meuꞈ a laˇ k'o awˬ g'a vuiˬ chehˇ k'o te mi te paˍ g'a cuˇ chehˇ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a cuˇ daꞈ chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw paw nyi paw haˉ gaˬ htaˇ a shu ve bon aꞈ maˇ dawˇ nawˇ e leh nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve taˇ te k'oˆ ve, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ teꞈ chiˉ hpehꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ awˬ paˇ awˬ kui lo nawˬ chi hk'e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ le le uiˍ jaˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ, i jaˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon uiˍ piˇ ve, awˬ bon uiˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve chi paw nyi htaˇ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui paw nyi paw haˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon gu laˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu chehˇ ve tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ 1 caˉ te leh Yeˍraˍmiˆ 29 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ gu chehˇ ve, nawˬ hui awˬ pon daꞈ tuˬ hpehꞈ ve ngaˬ ceh tiˉ shiˍ ve nawˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve. Ca taw ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ gu laˇ ve awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, oˇ ve chaw nyiˇ taw cawˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ taw chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kanˉ te htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve hk'a peu-eˬ gu laˇ ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha gu chehˇ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve k'oˆ ve chaw chi teˇ hkui ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve awˬ to suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve cawˬ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui paw nyi gaˬ ve htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve, chi ve htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ a k'a happy birthday te leh cake htaꞈ liꞈ shawˆ hkuˇ a leh caˇ leh awˬ hk'aw leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ leh hteˇ caˇ hteˇ dawˬ pawehˇ ceh te leh ha lehˬ ve heuˆ pawehˇ le, Heˍroˆ ve paw nyi, Hpaˍrawˇ ve paw nyi hk'e ceh maˇ hpehꞈ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ ve G'uiˬsha ve bon teˇ maˬ le le htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ law k'o, paw nyi paw haˉ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ ve yoˬ. Paw nyi paw haˉ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ happy birthday ha lehˬ ve paw nyi k'oˆ ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha maˇ paˇ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ taˍ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ kaꞈ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu hehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, paw nyi haˉ paw nyi paw haˉ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, zuhꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ htaˇ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui hk'a lehˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ ve, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw haiˬ chaw meuꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ ve, haiˬ ve awˬ ha kanˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e naˬ ve htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ hk'a yaˇ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve hk'a biˇ awˬ bon g'a leh, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw te peuˬ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a to g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve teˇ hpaˍ leh, g'a gu g'a henˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ awˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ yawˇ hpu baˬ ve, G'uiˬsha geh shiˍ k'ai laˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. Awˬ chawˇ daꞈ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te mehˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ hk'e daꞈ ve awˬ chawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ yaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Iˉ kaˆ htaˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehˇ la piˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Meuˇ chehˇ kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ piˇ tawˇ piˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon a shaꞈ hpehˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. Awˬ chawˇ daꞈ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te mehˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ hk'e daꞈ ve awˬ chawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ yaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ yaˇ cuˇ shiˍ hk'e maˇ baˬ taˍ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'oe tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ hk'aw lo ngaˬ bon chehˇ kuiˬ gu daꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. Awˬ chawˇ daꞈ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te mehˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ hk'e daꞈ ve awˬ chawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ yaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ yawˇ hpu baˬ ve, G'uiˬsha geh shiˍ k'ai laˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ yawˇ hpu baˬ ve, G'uiˬsha geh shiˍ k'ai laˇ